Nunatsinnut takornariat ukiup siulianut sanilliullugu 5300-nik amerleriarsimapput. Takornariat aasaanerani ulapaarfiusartup avataatigut tikittartut amerleriaataat maluginiagassaanerulluni. Den store, rigtig store vækst, den kan vi se i Nuuk og i Kangerlussuaq. Nuummukartut Kangerlussuarmukartullu amerleriarujussuarsimanerat takuneqarsinnaavoq. Inuugujoq, matumani qaammammi Qanorooq kingulleq allani aamma nutaarsiassaateqassaagut, isiginnaarluarisi. Tassa nunatsinni takornariat, imaluunniit nunatsinnut takornariat amerleriarnerat akunnittarfinnut aamma sunniuteqarluarpoq. Akunnittarfinni unnuisut siorna aatsaat taama amerlatigaat ukiup siulianut sanilliullugu unnuisut 10,3 procentinik amerleriarsimasut Kalaallit Nunaanni Naatsorsueqqissaartarfik allappoq. 2016-imi ukiup siulianut sanilliullugu unnuisut unnuinerillu amerleriarput. Akunnittarfinni unnuinerit 240.000-init ikinnerunngillat, unnuisullu 96.000-init aamma ikinnerunatik. Nunatsinni akunnittarfiutillit unnuisartut amerlinerat malugilluarpaat kiffartuussilluartoqarnissaalu pisariaqarsorineqarpoq. Nuummi Hotel Nordbomi unnuiffissaq piareersarneqaleruttorpoq. Unnuisussallumi kiffartuulluarusuttarpaat. Ulapaangaatsiarpugut, suliassaqartuaannavittarpoq. Hotel Nordbomi ineeraatigineqartut katillugit 49-upput. Goddag, Martin. Det er Esther fra Hotel Nordbo. Nunanit allanit takornariat tikittartut amerleriarsimapput. Ulaperiasaartarpullu. Mittarfeqarfimminngaanniit, Air Greenlandiminngaanniillu attavigineqariataartarpugut, en time iluani inni tamaasa attartorneqariataartarlutik. Taamaalilluta sillimaniartuaannartarpugut isaatitseriataarsinnaanissatsinnut. Aamma qamani Nuummi Hotel Sømandshjemmimi siorna susassaaleqiffiusimanngilaq. 2016 i forhold til 15 blev et godt år. Ukioq 2016 pitsaalluinnarpoq. Ukiummi siulianut sanilliullugu kaaviiaartitagut procentimik arfinilinnik qaffariaateqarput. Ilulissanut takornariaqarfissuarmut avannarparteriarutta aamma Hotel Arcticimi iluarisimaarinnipput. Det er gået enormt godt. Akunnittarfimmi unnuisut aamma tikeraat eqqarsaatigalugit ingerlalluarnikooqaaq. Hotel Arcticimi ukiuni tulleriinni unnuisartut amerliartuinnavissimapput, taamaammallu unnuisussat ilorrisimaartinnissaat pingaartinneqarluarpoq. Gæsternes forventninger til både oplevelse og service. Tikeraartorisartakkatta misigisaqarusunnerat, nerilluarusunnerat sullilluarneqarnissartillu pingaartinnerujartuinnavippaat. Ilulissat tusaamasaalluarpoq, taamaammallu tusartarneratulli misigisat pitsaatiginissaat anguniarlugu soorunami unammilligassaqarpugut. Nordbomi ineeqqat suli piareersarneqarput. Aappaagulu ineeqqat pujoralaajagassat amerlissapput, tassa Hotel Nordbo allilerlugu ineeqqanik allaninik sanaartortoqassammat pissutissaqarporlu. Tikeraartartut amerliartorneri, takornarialerinerup siuariartornera, taavalu atorluarneqareernerat, makku lejlighed pioreersut, takusinnaagamikku qanoq atorluarneqartigisut. Nunatsinnut takornariartartut aatsaat taama amerlitigisut nalunaarsorneqarput. Siorna takornariartut ukiup siulianut sanilliullugu 5300-nik amerleriarsimapput. Taakkua aasaanerani ulapaarfiusartup avataatigut tikittartut amerleriaataat maluginiagassat annersaraat. Og det er det udskiftningspassagerer, og så har du krydstogt ind og ud. Nunatsinnut umiarsuarlutik takornariat amerlanerpaartaat kitaata avannaanut angalanissartik toqqartarpaat. Amerleriaataasulli maluginiagassat timmisartukkut angalasuusimapput. Den store, rigtig store vækst, den kan vi se i Nuuk og i Kangerlussuaq. Nuummukartut Kangerlussuarmukartullu amerleriarujussuarsimanerat takuneqarsinnaavoq. Ukiorpassuanngulersuni nunatsinnut takornariartartut aasaanerani tikittarput. Pissutsillu maanna allanngoriartulersimarpasipput. Februar, marts, april, at vi har store vækstrater der. Vi har set nogle rigtig, rigtig spændende tal, særligt fra, altså, februar, marts, april, hvor vi har set Kisitsisit soqutiginarluinnartut takuagut. Ingammik februar, marts, aprilimilu amerleriarsimanerat takusinnaavarput. Allaammi uulapaarfitsinni takornarianiit amerlaneruppulluunniit. Takornariartartummi amerlanerpaartaat juulimi aggustimilu siornatigut takornariartarput. Takornariat amerlanerpaartaat Danmarkimeersuusarput, tulliullutik Tyskland, USA, England kiisalu Frankrig. Taakkulu misigisassarsiorlutik nunatsinnut tikeraartarput. Takornariat taama amerleriaateqarneri takornariartitsisut nassuiaatissaqartippaat. Er der gæster fra Europa, som flyver via Kangerlussuaq til Nuuk. Vi er på internationale lister over destinationer, som er hotte at rejse til. Så vi er ligesom, Nunarsuarmi angalaffissat pilerinarnerpaat takornanniippugut, oqarsinnaavugut takornariarfissaqqilluarluta. Tamannalu niuerfinni pingaarnersiuinermi suliaqarnikkut nioqqutissaatittalu ersarissarnerisigut soorlu nunatsinni takornariaqarfiunerpaasartup avataatigut suut sammisassaanersut nittarsaannerisigut peqquteqarpoq. I Grønland uden for højsæsonen. Takornariaqartitsinerup taama ineriartorsimanera takornarialerisunit tupinnanngitsumik nuannaarutigineqarpoq. Det er vi selvfølgelig glade for. Altså, det er jo altid dejligt, når der er vækst. Altså, det er jo ligesom en af de ting, som, Soorunami nuannaarutigaarput. som vi er sat i verden for, det er for at Ineriartortitsisimagaanni nuannertuaannarpoq. Takornariaqarnermi ineriartortinniarlugu maaniippugut. Visikkulinnaanimi siunnersortaaneq Mads Daniel Skifte tamassa. Maasi, takornariat aasakkuunnerusoq nunatsinnut takornariartarput. Ukioq kaajallallugu takornariat amerlinissaa anguniarlugu taava qanoq iliortoqartariaqarpa? Ukiuni kingullerni suliniutigut imaluunniit strategimik taasarpaat periusissalu siunissamut tassani allaqqavoq aamma malipparput. Upernaakkut ukiukkut ukiakkullu takornariat amerlisarnissaat taamaalilluni aamma siammarneruniassammat. Tassungalu atatillugu suliarisimavarput aallussimasoorujussuarput soorlu aviisiliortut imaluunniit internet imaluunniit social mediat assiliisartut ukiakkut, upernaakkut, ukiukkullu tikisittarnerat annertusinnikuuarput, taakku Air Greenland, Air Iceland suleqatigalugit soorunami aamma takornarialerisut suleqatigalugit taanna. Ukiuni kingullerni aallutilernikuusorsuarput ukiuni tulliuttuni aamma taanna ingerlattussaallugu. Siorna takornariartut ukiup siulianut sanilliullugu 5300-nik amerleriarsimapput. Taama annertutigisumik amerleriartigisuni takornariat ukioq manna amerleriarnissaat naatsorsuutigineqarsinnaava? Naatsorsuutigineqarsinnaavoq, ja, soorlu kingullermik West Northern Travel Marteqarmat Islandimi. Siornatigut naleqqiullugu uku takornariarfiusut avataani soqutiginninneq annertusigaluttuinnarpoq, taamaalilluni aamma takulaamikku nunani allani suleqatitta ukua takornariarfiusartut soorlu Ilulissakkut immaqalu aamma Kangerlussuaq taakku ulikkaartaartarmata aasakkut taakku avataani soorlu Nuummut soqutiginninnerni annertoorujussuanngornikuuvoq. Taavalu soorlu Diskobugtimi Ilulissat avataatungaani illoqarfiit aamma soqutiginninneq aamma annertusinikuugamik, taamaammat tassuuna takuneqarsinnaavoq soqutiginninneq taamatut annertutigissallugu suli amerliartornissaat ilimagilluinnarparput. Mads Daniel Skifte, taamatut takornariat amerliartuinnavissappata soorunami aamma inissaqartinniarnissaat eqqarsaatigineqartariaqassaaq. Taava qanoq siunissaq eqqarsaatigalugu iliortoqartariaqarpa inissaqartinnissaa eqqarsaatigalugu? Soorlu siulleq aatsaannguaq oqaatigisakka ukua imaattoq aasaq avataaniittut piffissat soorlu ukiakkut upernaakkut taakku imerneqarsinnaapput, taamaallaat amerlanerujussuanngorlusi. Soorunami aamma aasaanerani imaattoq akunnittarfiit soorlu aamma taamatullu amerlineqarsinnaapput, kisianni uagut massakkut aallupparput ukua aamma imaattorput nittartagarput atorlugu sæsoni qanoruna upernaakkut ukiakkullu taakku immerneqarnissaat taanna aallupparput. Tassani aamma anguniarusukkatsigu suliffissat sivisunerusumik isaatitsiviusinnaasut amerlanerussammata. Amerliartorlutillu. Suu. Mads Daniel Skifte, qujanaq periarfissaqarfigisinnaagatsigut. Illimmi. Nuummi politiit KNR-ip nutaarsiassaqartitsiviani paasisagut naapertorlugit imminut toqunnissamik eqqarsaateqartumik malersuinerminni umiarsualujummi maani aallaammik igeriarput. Pingasoriarlunimi mianersoqqusilluni igeriartoqarsimasoq politiit uppernarsarpaat. Angutip umiarsualuvik umiatsiamik qimassimavaa angulli imminut ajoqusernissaminik eqqarsaateqarani eqqissisarniarluni aallarsimasoq ilaqutaasa KNR-imut oqaatigaat. Angutit ilinniartitaanerat isiginiarneqartariaqarpoq. Ilinniartitaanermut naalakkersuisoq Doris Jakobsen Nunat Avannarliit Killiit siunnersuisoqatigiivisut ukiumoortumik ataatsimiinneranni saqqummiussaqarnermini oqarpoq nangillunilu. Kalaallit Nunaanni annertunerusumik ilinniarfinni ilinniartut amerliartuinnarput. Taamaakkaluartorli ajoraluartumik isitsisit takutippaat amerliartuutaasut tamangajalluinnarmik arnaasut. Angutit amerliartornerat annikitsuaraavoq, Doris Jakobsen saqqummiinermini oqarpoq. Ilinniarneq sammisaqarfiginnassavarput. Ukioq manna ilinnialerusuttunut qinnuteqarfissaq kingulleq tassaavoq marsip ulluisa aallaqqaataat, tassa aqagu. Piffissarlu kingulleq atorlugu qinnuteqartoqartarmat Majoriaqarfinni sulisut piffissami matumani ulappupput. Ilinniagaqarniarlunilu qinnuteqarniat ilaat ullumi malinnaavigaarput. Mathias Nielsen ilinnialerusuppoq. Qaqortumilu Majoriamut ilinnialernissamut qinnuteqaat tunniukkiartulerpaa. GUX Asien. Yes. Ilinniarfimmut qinnuteqaasiorluni aatsaat misiliivoq. Aatsaat misiliivunga ilinniagaqarnitsinni qinnuteqarlunga. Ilinniagaqarnissamullu qinnuteqarniaraani pappilissat immersugassat arlaqarput. Najugaqarnermut uppernarsaatikujuit taava allagartat. Kisianni højskolernermi allagartara qimassimagit nassiussinniarpara ilinnut Kullorsuarmi. Ilinniarfimmut sorlermut qinnuteqassanerluni eqqarsaatigilluaqqaarsimavaa, taamaammallu piffissaq kingulleq atorlugu qinnuteqaammik tunniussivoq. Sanasoq pilerigaluarakku taavali GNI, GUX misileqqaarusukkakku qanermi. Nangissinnaava? Ja. Mathias Nielsenip sulisartut højskoliani ukiuunerani atuartuusup qinnuteqarnerani ilinniartitsisua aamma aqqutissiueqataavoq. Ilaqarput aamma nalernisut soorlu aalajangerneq ajuleqqasut sorlermut qinnuteqassanerlutik. Tamannalu piffissaq kingulleq atorlugu qinnuteqartoqartarneranut pissutaaqataasorineqarpoq. Taava aamma ilaqarput qinnuteqassamaanngikkaluariarlutik piffissaq kingullerpaaq qinnuteqarusulersut. Taamaammat tassa akorput taamatut. Ilai qangali qinnuteqareerput, ilai piffissaq kingullerpaaq. Immaqa aamma aqagu ilai qinnuteqassapput. Ilinniagaqarnissamummi qinnuteqarniaraani siunnersorluarneqartariaqarpoq. Ja, tassa taakku immersugassat immersornerini immaqa pisariaqartitsinerusarput. Immersugassat ilai paasiuminaatilaartaramik. Taava taakkunani tassa ikiugassaanerusarput. Ja. Højskolerneq aamma ilinniaqqinnissamut piareersarfiusarpoq. Tassa qinnuteqarrapput, kisianni tamakkivinnatik imaattoq. Ilai suli nalernigamik. Taavalu aamma ilaqarlutik massakkorpiaq atualeqqikkusunngitsunik. Kisianni tassa arlaqarput qinnuteqartut. Aasianni GUX-imut tigusaanissani neriuutigaa. Tigusaassanerlunilu allakkatigut ilisimatinneqarumaarpoq. Ja, pisarilaartorujuuvoq. Immersugassat ikalaarneq. Neriuppunga tigusaatsillugu. Qaqortumi Majoriami sulisut ippassaq ullumilu ulapputeqareerlutik aamma aqagu ulapinnissartik naatsorsuutigaat. Taavalu Islandimi pisumut. Pianamut tunngatillugu pasineqartoq sapaatit akunneri arfinillit matoqqasumik immikkoortaareerluni parnaarussaaqqareerluni ullumi marlunngornermi matoqqasumik immikkoortitaalluni parnaarussaajunnaartussanngorpoq. 20-nik ukiulik Birna Brjánsdóttir Reykjavikimi illoqarfissiooreerluni tammaaneqalerpoq. Tamatumunngalu atatillugu kalaaleq angut ukioq manna januaarip 18-ianni tigusarineqarpoq. Politiit misissuinerminni angut tigusarineqartoq misissuinermut sunniuteqarsinnaasorimmassuk ineeqqami kisimiitillugu tigummigallalerpaat. Angut immikkoortitaaffimmini marlunngornermi anisinnaanngulersoq Islandimi nutaarsiassaqartitsivik RÚV allappoq. Islandimi nutaarsiassaqartitsivik naapertorlugu politiit misissuilluareersimalerput, taamaammallu angutip suliamut sunniuteqarsinnaanera ernumassutigiunnaarsimavaat. Reykjavikimi eqqartuussiviup angut tigummigallagaaginnassanersoq sisamanngorpat aalajangiiffigissavaat. Irakip avannarpasissortaani illoqarfimmi Mosulimi peqqarniisaarnianut Islamisk Statikkunnut 2014-imili tiguaasunut akersuunneq inuppassuarnut kinguneqarnerluppoq. Illoqarfimmi najugaqartut tamarmik qimaassinnaasimanngilat sorsunnermilu ikilerneqarsimasut illoqarfiup Mosulip ungasinngisaaniittup Arbilip napparsimavianut ullumi apuunneqarput. Meeqqat allallumi ikilerneqarsimasut uninngasut ilagaat Nadia Talal Ali ilaquttanilu ippassaq qimaaniartillutik biileqaartinneqarmat angumerisaapput. ما حسيت. بس كلتنا قاعدين. Malugisaaruppunga suna tamarmilu sumi tamaaniittoq qaatulerpunga. Taava uiga saappara toqoreersimavorli. Aamma meeraaraatiga arfineq-marlunnik qaammatilik paarisara toquvoq. Erneralu alla qulingiluanik ukiulik aamma ajunaarpoq. أنا وهذا جيراننا. Nadia Talal Alilu sorsunnermut sakkortuumik eqqugaasunik isimeeqqajanngilaq. Illoqarfimmiimmi qimaasut 8000 assigalugit Asla Mohammed uinilu ippassaani qimaaniartillutik qaartartumeerisunut aamma angumerisaapput, Aslallu imminut annaanniarluni uini qimaannartariaqarsimavaa. ما أعرف كل شيء عنه. Nalulluinnarpara qanoq innersoq, sumiinnera ullut marluk ilisimanngilara. Sorsunnermi Nadiatut Aslatullu eqqugaasut suli amerliartortuassapput. Islamisk Statikkulli Mosulimi pioneerutsinneqarpata pissaaneerukkiartulernissaat ilimagineqarpoq. Oscarimik nersornaasiisoqarmat filmini tuluttut oqaaseqanngitsuni Iranimiut filmiliaat The Salesman pitsaanerpaatut nersornaaserneqarpoq. Iranimi innuttaasut nunat allat arfinillit assigalugit qaammatit pingasut USA-mut isersinnaajunnaassasut USA-mi præsidenti Donald Trump peqqussuteqarpoq. Tamannalu akerliuffiginiarlugu filmi The Salesman Londonimi takuteqqaarneqarpoq. Aaqqissuussisuulluni Londonip borgmesteria. President Trump wants to ban people. Præsident Trumpip inuit iseqqunngilai, uangali inuit tikilluaqqorusuppakka. Qammarsualiorniarpoq, uangali ikaartarfiliorniarpunga. Inuit annilaangassuseqarpata tikilluaqqusaasutut misigisikkusuppakka. USA-mut iseqqusiunnaarneq nunanut muslimisut upperisalinnut immikkoortitsinertut tunngavissaqanngitsumillu pasilliinertut arlalinniit nalilerneqarpoq. Nunatsinni pisut uterfigeriarutsigik eqqissisimanerungaartumut ilanngutassiat naggasiuteqarfigissavagut. Operartartoq Josef Lund Josefsen Kommuneqarfik Sermersuumi kulturimik nittarsaasartussatut tallimanngormat ilisaritinneqarpoq. Nittarsaasartunngortorlu erinarsornerup nipilersornerullu inuiaqatigiinni siunissami aallunneqarnerulernissaa neriutigaa. Kisianni aamma taanna sioqqullugu aalajangernikuugama uteqqikkumaarlunga nipiga qaffassaqqinneruniarlugu. Erinarsortartutut nalunngilluareerparput. Maannalu aamma Kommuneqarfik Sermersooq sinnerlugu kulturimik nittarsaasartussatut toqqarneqarpoq. Soorunami tulluusimaarpunga nuannaarlungalu. Josef Lund Josefsen pineqarputit, maannariarit. Kulturimik nittarsaasartussatut toqqarneqarneranut ilaatigut tunngavilersuutigineqarput nunatsinni tusarnaartitsisarsimaneri erinarsoqatigiinnillu pikkorissaasarsimaneri. Nittarsaanissaminullu piareersimalluarpoq. Pikkorissaasarnerit tusarnaartitsisarnerillu ingerlattareerpakka. Taakkua ingerlateqqiinnassavakka. Kisianni aamma Kommuneqarfik Sermersooq saqqummeraangama tunuliaqutaralugu saqqummertartussaavunga massakkut. Josefi operartartutut suli pikkorinnerulerniarluni maanna Islandimi ilinniarpoq. Kisianni pikkorissaassuunga maajip ingerlanerani. Piffissamili maajimiit aggustip naanerata tungaanut piffissaqartuaannarami Islandimi najugaqarnini aporfiussangatinngilaa. Inuuniutigalugu erinarsortartutut pikkorissaasartutullu ingerlattakkanni, tusarnaartitsisarnikkat piffissami tassani ingerlasarmata aammalu juullilernerani aamma taakkua ingerlattuaannarpakka atuaraluarlunga. Pikkorissaasarnerpassuami ilaanni Aaku Sisimiormiut pikkorissarsimasai. Kulturimillu nittarsaasartunngortup erinarsornerup nipilersornerullu tapersersorneqarnerunissaat pisariaqarsoraa politikkikkullu sulialinnut aamma oqariartuuteqarusuppoq. Soorlu assersuutigalugu aningaasarpassuit atorlugit timersornerup tungaatigut aningaasaliisarput. Assigiilluinnarpaa aamma peqqinnassusaa timersornerup erinarsornertulli, nipilersornertulli. Taakkua aamma aningaasaliiffigineqarnerunissaat oqariartuutigisinnaavara. Josef Lund Josefsen Kommuneqarfik Sermersuumi ukioq ataaseq kulturimik nittarsaasuussaaq. Februaarip ulluisa kingullersaani Qanorooq naammassinialerparput. Ukiut kingulliit ingerlanerini nattorallit takussaariartuinnaratik aamma soorlu nujuilliartuinnartut. Assimilu naggasiutissatsinni takusinnaavarput nattoralaaq Nuummi napparussuup qaavani mitsimasoq. Aqagu tutsiuteqqissaagut, unnussiorluarisi.